Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынха ахьчареи рминистрра алшарала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Аинтерес зҵоу, иалкаау акультуратә хҭысқәа ган рацәала иаарԥшны шәрыхәаԥшырц шәылшоит ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Иахьатәи ҳапрограммаҿы хадара руеит. Иреиӷьу ашәаҳәаратә коллективқәа Аԥсуа театр асценаҿы. Ҳтәылаҿы инарҭбаан иазгәарҭеит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра. Аҳәатәи аҳәашьеи зеиԥшыҟам ала издыруаз асахьаркыратә азҟаза ду, аҵарауаҩ, акритик, апоет Владимир Аҵнариа имширазы игәалашәаратә хәылԥазы мҩаԥыргеит Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы. Аԥсны акультуратә ԥсҭазаара иахәҭаку амузыкатә ныҳәа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысит аԥсуа оператә шәаҳәацәа ҿарацәа аԥшьбатәи рмузыкатә проект. Аҟазара ду иннажьу агәаҳәара. Урыстәылеи Аԥсни жәлар рартист Евгени Князев имоноспектакль «Казанова» Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр асценаҿы. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Акультура аамҭаҿы». Нанҳәа 3 рзы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿ иаартын аҿыханҵаҩ қәыԥш Диана Хынтәԥҳа лусумҭақәа рцәыргақәҵа. Тематикалеи, хырхарҭалеи, гәалаҟазааралеи еиуеиԥшым хыԥхьаӡарала 70 инареиҳаны ицәыргаз аусумҭақәа рҿы ахәаԥшцәа ирымбар залшомызт асахьаҭыхҩы қәыԥш лҟазара амҽхак еиҳа-еиҳа аҽшарҭбаауа, уи асахьаҭыхраҿы ишаалырԥшуа лхатәы знеишьеи иҷыдоу лхатә гьамеи. Нанҳәа 6 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы имҩаԥысит Урыстәыла жәлар рартист, Щукин ихьӡ зху Москватәи атеатр институт аректор, Вахтангов ихьӡ зху Москватәи атеатр актиор Евгени Князев иқәгылара. Абар уажәшьҭа хышықәсоуп Аԥсны иузаҟәымҭхо культуратә хҭысны иҟоуижьҭеи есԥхынра, қәҿиара дула ҳтәыла аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуа еицырдыруа аурыс актиор имоноспектакльқәа. Сынтәа уи аԥсуа хәаԥшцәа идирбеит Марина Цветаева лпиеса «Феникс» иалхны иқәыргылоу амоноспектакль «Казанова». Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵразтәи аныҳәа амҩаԥгара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы нанҳәа 26 рзы иаартын «Азхаҵара аныҳәа» захьӡыз афотоцәыргақәҵа. Уаҟа ицәырган еицырдыруа афотоҭыхыҩцәа Ибрагим Чкадуи Владимир Попови авторцәас измоу 120 инареиҳаны афотоҭыхымҭақәа. Урҭ реиҳарак ҟаҵоуп Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала ианазханаҵаз амш, нанҳәа 26, 2008 шықәсазы. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амшныҳәаз Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит аныҳәатә концерт. Традициала ишаԥу ала, ари амш азы есышықәса Аԥсны иаҭаауеит Урыстәыла иреиӷьу арҿиаратә ансамбльқәа, еицырдыруа аҟазацәа. Сынтәа атеатр аҿы еизаз аԥсуа хәаԥшыҩцәа рҿаԥхьа иқәгылеит адунеи аҿы еицырдыруа Пиатницки ихьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә аурыс жәлар рхор. Иара убас аныҳәатә концерт аҿы иқәгылеит ҳтәыла иреиӷьу аколлективқәа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә хортә капеллеи Аԥсуа жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи аҳәынҭқарратә ансамбли. Ԥхынгәы анҵәамҭазы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы иазгәарҭеит еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, иналукааша алитературатә критик, апоет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Аԥсны ахьыԥшымразы амилаҭ хақәиҭра ақәԥара аветеран, изаамҭаныкәа зыԥсҭазаара иалҵыз Владимир Аҵнариа диижьҭеи 90 шықәса аҵра. Амилаҭтә хәышҭаарақәа ируаку аҩнаҿы еизеит Владимир Аҵнариа ирҿиара бзиа избо, хаҭала ибзиан дыздыруа иҩызцәа, игәакьацәа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, аԥхьаҩцәа. Ахәылԥаз иалахәын ҳара ҳҭыхратә гәыԥгьы. Аԥсуа литература знапы алаку нарҷыдангьы, алитература бзиа избо, иаԥхьо, исахьарку ажәа иазҿлымҳау дарбанзаалак изы цәырҵраны иҟан, данқәыԥшыз инаркны ашарԥы иаҵәа еиԥш збаҩхатәра лаша-лаша иҩаҵхахыз Владимир Аҵнариа инапы иҵыҵуаз зегьы, ишәҟәы ҿыцқәа, илитературатә очеркқәа, икритикатә статиақәа, иажәеинраалақәа, иара убас ауаажәларратә еизарақәа рҿы иқәгыларақәагьы. Избанзар, Владимир Аҵнариа иаԥиҵоз зегьы ирныԥшуан аҵаулара, агьама ҳаракы, хьаҳәхьачарак ҟамҵакәа иааирԥшуаз ипринцип аӷәӷәара. Уи иҩымҭақәа зегьы ибзианы ирныԥшуеит ихатә знеишьа, ихатә стиль, идунеихәаԥшышьа аҭбаара, идырра ҵаула. Акритик ишәҟәқәа руак ишахьӡиҵаз еиԥш, уи дыруаӡәкын асахьаркыра жәа адунеи аҿы аҳәатәи аҳәашьеи здыруаз арҿиаҩцәа. Поетын, еиҭагаҩын, ҵарауаҩын, универсалтә хаҭаран Владимир Аҵнариа. Уи алитературеи акритикеи алитератураҭҵаареи рганахьала уахь дурхозар. Егьыс, ари итәоу ибзианы ижәдыруеит, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара агәҭаҵәҟьа иалагылаз, аӡыблара здырҳәаҵәҟьа иалагылаз уаҩын. Аҵарауаҩ акритик ду ирҿиареи иԥсҭазаареи рҵаки, еиҭаҳәашьа змам рҷыдареи ргәаладыршәон аиубилеитә хәылԥаз иалахәыз, акыр шықәса аус ицызуаз, изааигәаз, заа дахьҳацәцаз иахьагьы згәы иалоу ҳҵарауааи ҳашәҟәыҩҩцәеи. Аинститут далганы, аспирантура далган даныхынҳәы, аусура далгеит Аԥсуа институт аҟны, ҟәшак аҿы ҳаицыҟаны иԥсҭазаара далҵаанӡа. Изысҳәо даара, Владимир ибаҩхатәра имаз ара ишышәҳәахьеит, аха акы акәмызт, уи баҩ акәмызт, уи апоезиахь угозаргьы, апоетцәа иреиӷьқәа дрыдукылартә дыҟан, аиҭагарахь угозар, аиҭагаҩцәа иреиӷьу дрыдукылартә дыҟан. Аха еиҳа иара иԥсабаратәны Анцәа дииҭаз, са сгәаныла, алитературатә критика, алитературатә ҭҵаара. Убрахьтәи иусура, ҳәарада, аԥхьаӡа иргылатәуп. Егьырҭ еиқәҟәаҳшәа ҳәа ҳаҟаӡам. Уи еиҭагамҭақәа, уи акәым, оригинал аҟынтәи, немеццәа рҟынтәи еиҭеигон, егьи аурысқәа ртәы, егьырҭ амилаҭқәа ртәы, уимоу, Фазил Искандер иҩымҭақәа инадыркны, еиҭагақәа зегьы рацәоуп, аха, ну, сара сызлахәаԥшуала, иара аԥхьа данцәырҵыз, абри абырҭҟал ҳәа истатиа аԥсуа литературатә критика аҭагылазаашьа. Иара дышқәыԥшӡазгьы, ҿыц дшалагозгьы, абни иагыз, иабзаз зегьы аарԥшны, иаҭахуп ҳәа игәы иаанагоит, урҭ убри абаҩхатәра еиԥш убраҵәҟьа иааԥшит аԥхьаӡа. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ахатәрақәа рахьтә шамахамзар дмаҷуп зырҿиара Владимир Аҵнариа дахымцәажәацыз. Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа, Иван Папасқьыр, Баграт Шьынқәба, Алықьса Гәыгәуа уҳәа ҳмилаҭтә литература агәадурақәа, иара убас иааиҵагылаз усҟантәи аҿар рырҿиамҭақәа ирызкны иаԥиҵахьан ган рацәала инарҵаулан иҭҵаау аҩымҭақәа, ашәҟәқәа, астатиақәа. Урҭ зегьы акрызҵазкуаз хҭысны иҟан алитературатә ԥсҭазаараҿы. Ну, ишԥасҳәари, ихы аҿаижьит убрагь. Алитературатә критик, ани алитератураҭҵааҩ, мамзаргьы алитература аҭоурых ҭызҵаауа излеиԥшқәам. Ну, иаразнакала иаҳҳәап, аҩымҭа шҿыцу уаԥхьаны, иаразнак угәаанагара шьақәыргылоит. Егьуҳәар, уҩыза аццакра зылшо дырра ду змоу иоуп. Егьи ҩынтә-хынтә уаԥхьаны, уааргәаанагара узыӡырҩны, нас иахҳәаауаны уи даҽакуп, уҭынчны иаҳа иҟоуҵо. Ари амца, конечно, гха ухьыр ҟалоит, егьа алитературатә гьама умазаргьы, анс-арс иҟалақәо ҟалар ҟалоит, аха зегь акоуп, Иара, значит, ну, Фоҭа Хьыча-иԥа ииҳәаз сзадгыло иоуп, иара иаҟара алитературатә критика иара иаанӡагьы ыҟамызт, иашьҭахьгьы. Сыбла нхызҩар иҵашәоит сахьа ссирӡак шанаха, сыбла нхыстыр ицашәкуеит аҵх лашә шыҟоу аҿынаха, сыбла кыдхалт ахара, измааноу ҳәа сзымдырӡо, иудыруеи, сзигәырӷьара, ссирк збахыр сшымгәыӷӡо. Ган рацәала еибаркын Владимир Аҵнариа ирҿиара. Уи еснагь ҷыдала дазыҟан апоезиа. Ипоезиатә ҭынха ианыԥшуеит ахшыҩҵареи ацәанырра лашеи реилаӡҩара. Гәыла иҩу ицәаҳәақәа уамашәа иԥсабаратәуп, урҭ рҿы ҳамҩашьо даабоит абзиабара зызгәарҭо аромантик. Уамашәа ибеиоуп ҳтәыла алитературатә критик хада ихатә поезиа бызшәа. Жәеинраалала бхысхырцу, мап, сашәақәа згәахәуа уи азакәым, сагьашьҭам, хьыӡ дук ма исырҳап, схы бгәасырԥхап ҳәа адәы сықәым, шәанхьӡи-ԥшеи жәеинраалеи иҳәа, беибаҩсхуаз арбану, мамзар, иҟалап ибызгәаҟуа сцәаҳәа, зныктәи ба быччаԥшь иаԥсамзар, сара сажәа сгәеисра иабжьуп, сҿахәыҵәҟьа маҷӡак иазҳәазар, изырхәашьуа ҟамларц исҭахуп, лаӷырӡҵас икәеикәеиуа ицқьазарц, сара сажәа маҷ-маҷ иархәашап, ихьшәашәаӡа ахаҳә иҳабжьаҳаз, ашьац қашәқашәо иаанагап, иԥшқаз, итатаз, игәнаҳаз, шьҭыбжьы ссирк саҳаит исмаҳац, сышьҭызхуа, суаҩызтәуа, исыхо, еихсыӷьуам, игоит иара шгац, са схи сыԥси зегьы рҿыхо, анарцә ҳаԥсқәа еинымиар ҟалап. Арахь ҳа ҳаиқәымшәар разҟыла, маӡа сгәыӷуеит, наҟ-наҟ ирҳәалап, быхьӡи са сыхьӡи неидкылан. Иазкыдлеит ба быхьӡ анцәа хәҵас, сразҟымҩа аҵх анатә цамыз, сызнымшәаша соут лахьынҵас, изури, иснарҩит саҭамыз. Владимир Аҵнариа данқәыԥшыз аахыс ҩызас имаз алитератураҭҵааҩы Владимир Агрба игәалаиршәон Москватәи рҵара шықәсқәа, ҵарауаак раҳасабала ралагамҭа, гәыӷрала иҭәыз рқәыԥшра аамҭа. Ара ҳҳәатә хаҵаҩцәа ирҳәоз зегь ҟаҳҵон. Аҵара азыҳәан ҳаҽкажьны аус аауан. Егьи азыҳәан цәгьала пату ҳақәын, бзиа ҳарбон «Нашей Абхазии» вне конкурса ҳәа. Еиԥш исгәалашәоит, Боря Гургулиа самый энергичный. Костя Цвинариа, Костя ҳәа иарҳәон, Котик, Котик ҳанҳәоз, самый талантливый. Артур Аншба самый умный. Володя Агрба самый искренний. Ҳәа абас рҳәон. Самый искренний. Тина Гестан, Тина Зубова. Уи нас ҳа уаҳа, урҭ анҭала ашьҭахь, ҳаинститут мацароума ҳамшьҭа бзиан. Ирацәаҩӡаны иҭалт в институте национальных школ, в институте археологии, в институте истории. В общем, иажәакала, 25-ҩык раара убри азеиԥш нхарҭаҿ ҳаан, Славик рыцҳа днеит, Артур, Иура, Лыԥшәма Иура рыцҳа, Аргәын, Тинеи Алеко Гәарамиеи институт имени Ленина пединститут иҭан, Иура институт етнографии иҭан, Алеко Гәарамиагь уа длыцҭан, Вадик Бжьаниа, Артур, Алик Бӷажәба институт археологии иҭан, институт истории иҭан. Ҳарацәаҩхеит, уара, ҳамшь бзиа. Ашәаԥҵара Владимир Аҵнариа изы ԥсеивгарак иаҩызан, ԥсыршьаган, гәышьҭыхган, гәырҿыхаган. Уи данқәыԥшыз аахыс бзиа ибон ашәаҳәареи ашәаԥҵареи. Ихаҭа ишазгәеиҭоз еиԥш, ҷыдала амузыкатә ҵара шимамызгьы, ихала ииҩуаз ашәақәа агитара иациҳәон. Ахәылԥазаҿ еизаз гәахәара дула иазыӡырҩуан Манана Гәарамиаԥҳа ианылҵаз Владимир Аҵнариа иашәаҳәара. Сыԥсадгьыл амра, иавҵаччоит ашьха. Уаҳәцәа ҳажәлаҿ, Даҳзымхьчеит рҳәоит Владимир Аҵнариа иԥсҭазаара абас иахьҿахҵәаз иахьагьы ихьааны згәы иҭоу иҩызцәа, иҭахцәа, игәакьацәа. Аха иҟоуп зегьы ргәы збаауа, узыргәырӷьо. Уи гәыӷырҭас имаз иԥа заҵә Баграт иахьа иԥсадгьыл ахь дхынҳәны, аӷьараҳәа иаб иҩны дынхоит, дынҵуеит, дахӡыӡаауа ихьчоит иаб ирҿиаратә ҭынхагьы. Агәалашәаратә хәылԥазы инақәыршәаны, уи Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ҳамҭас иаиҭеит ицәыргақәҵаз Владимир Аҵнариа аус злаиуаз икьыԥхьга машьына, идокументқәа, инапылаҩырақәа. Баграт занааҭла дышҭоурыхҭҵааҩугьы, иаб иеиԥш бзиа ибоит агитара арҳәара, ашәаԥҵара, ашәаҳәара. Ты спросишь, откуда я родом? Кавказ мой растерзанный рай. Но в сердце моём наши горы, и сердце моё там, в горах. В горах моё сердце стремится к вершинам. Как дух моих предков, как дым из ружья. Гремит моё сердце средь башен старинных, войною воспетых и кровью в ручьях. Сохранить себя непросто, мир становится всё шире, в каждом сердце замер крик. Как по небосводу звёзды, мы разбросаны по миру, забываем свой язык. И пока не стали прахом бурка, пояс и черкеска, у меня один лишь путь. Ждёт отцовская папаха, ей давно пора воскреснуть, газыри прикроют грудь. Ахәылԥазы рҽаладырхәит Владимир Аҵнариа игәакьацәа, иашьеиԥацәа, ииашьара. Уи иажәеинраалақәа ирыԥхьеит иашьцәа рмаҭацәа хәыҷқәа. Владимир Аҵнариа, «Аԥсны». Аԥсны ԥшӡа, саԥсынтәыла, уара ухьӡ бзанҵы иҭашәом, уара ухьӡ ала хкы-хкыла ашәаҳәара са сгәы ахшәом. Аԥсны ԥшӡа, сылашара, усызбашам сгәазхара, уара иумоу аизҳара сгәы ашьамх арҵаруеит сара. Аԥсны ԥшӡа, сызгәаԥхара, аҵх уалыҷҷо улашауеит, уара иухылҵуа алашара имҩақәҵаганы ҟалеит. Адгьыл амра ҩавҵәыҷҷоит ашьха, аҳ ицәҳа ажәла еиԥш иҟьаҟьо ашәахәа, геи шьхеи қаршәреи зегьы рыцқәа ашьха, хәыҷи дуи сыжәлар амбар иԥсуа, сыԥсадгьыл амра ԥхоит ишеишеиуа, иреиӷьу амра сыԥсадгьыл азшоуп. Абла ҭыџьџьо ишаԥшаԥо иахьнеиуа, ан леиԥш ихаауп, игәыгәуп, иԥшӡоуп. Сыԥсадгьыл амра еиԥш ҽа мрак зыԥхашам, иҟалашам сыԥсадгьыл амра еиԥш ҽа мрак. Уқәлаша сыдгьыл бзиара збаша, сыԥсадгьыл амра изқәым ҭашәара. Ҭаацәашәала иԥхаӡа имҩаԥысыз ари ахәылԥазаҿ еизаз аԥсуа рҿиаратә интеллигенциа рхаҭарнакцәа агәалашәара иаҷыдангьы иалацәажәон акритик ду, апоет ирҿиаратә ҭынха ахьчаразы, уи ишахәҭоу еиԥш аҿар рыларҵәаразы иҟаҵатәу, ишҭыжьтәу Владимир Аҵнариа иԥсҭазаареи ирҿиареи рызку ашәҟәы. Абра сахьтәаз даара сазхәыцит, ииашахаҭан иахьынӡахәҭоу, Владимир Аҵнариа иҩымҭақәа иахьынӡахәҭоу ашколтә программаҿы иаҳԥылоит сҳәар ииашам, иаҳԥылаӡом, абри ириашатәу акакәны иҟазар ҟалап. Сара хынтә ибасҳәап, апрограмма сара иахьынӡаздыруала, ахәбатәи 11-тәи аклассқәа рҟны иагуп даараӡа. Абра иара данцәажәоз са сизыӡырҩуан, ари ииҳәаз даараӡа срықәшаҳаҭуп, иахьа даҽакала, даҽа лаԥшҳәаакала алитература азнеира шаҭаху, мамзар ҳхәыҷқәа алитература гәыхшәарҭас иркыр. Аҵарауаҩ ду, апоет, акритик игәалашәаратә хәылԥаз иалахәыз зегь ибзианы ирныруан Владимир Аҵнариа ихаҭареи ибаҩхатәреи дырҿиаз аҳауа ҷыда, агәаҳәареи агәышьҭыхреи. Урҭ игәыбжьы хаа ҳаҳауеит. Ана аекран аҟны акәӡам. Шәара шәхәыцрақәа дахьыргәылоу, шәара шәныҟәоны шәанцо, шәанеиҵоума, шәхалоума шәаныҟоу, шәышиацәажәо агәыӷра. Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы есышықәс еиԥш сынтәагьы зҿлымҳара ҷыдала имҩаԥган аԥсуа оператә шәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа ргала-концерт. Сынтәа ԥшьышықәсоуп еиҳа-еиҳа зымҽхак зырҭбаау ари аконцерт рҽаладырхәуеижьҭеи Аԥсни Урыстәылеи аус зуа ҳашәаҳәаҩцәа ҿарацәа. Ари апроект мҩаԥысуеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра ахацыркрала. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи аконцерт амҽхак акыр ишарҭбааз, уи раԥхьаӡа акәны зҽалазырхәыз Урыстәылатәи Афедерациа амилаҭ гвардиа рырхәҭа иатәу Москватәи асимфониатә оркестр. Адирижиор Игор Левандовски аконцерт аламҭалазы иазгәеиҭеит Аԥсны иааџьоушьартә еиԥш абаҩхатәра ссир злоу артистцәа шырацәоу. Саид Габичиа ипроект аханатә аахыс иахәаԥшуа дарбанзаалак имбар залшом уи амҽхак есышықәса еиҳа-еиҳа аҽшарҭбаауа. Сынтәа уи аԥсуа шәаҳәаҩцәа ҿарацәа ирҷыдангьы рҽаладырхәит Урыстәылатәи ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәагьы. С оркестром мы познакомились в Москве, собственно, в Москве репетировали всю программу. Конечно, сложностей было очень много, но я очень рад, то, что мы всё это преодолели. Я счастлив, то, что абхазский слушатель ходит на классический концерт, на оперу, и в таком количестве, зал переполненный, в зале аншлаг, скамейки стоят приставные. Я этому безумно рад и счастлив. Это любовь просто, и для меня это очень важно. Я скрывать не стану, безумно я люблю Татьяну. Тоскливо жизнь моя текла, она явилась и зажгла, как солнца луч среди ненастья мне жизнь и молодость, да молодость ещё. Аконцерт аҿы ицәырган зынагӡара акыр иуадаҩу аклассикцәа дуқәа рырҿиамҭала еиҿкааз апрограмма. Ҳашәаҳәаҩцәа ҿарацәа ахәаԥшцәа агәра дыргеит уи зеиԥш ыҟам ала анагӡара шрылшо. 2016 шықәса рзы раԥхьаӡа Саид Габечиа дҳаззнеит абас еиԥш иҟоу апроект, амузыкатә проект, есышықәса еиуеиԥшым оркестр злахәхо. Ҳара ҳартистцәа ироуеит абас еиԥш аҭагылазаашьа, шықәсык знык рҽеидкыланы артистцәа аҿарацәа рхалархәра. Уи знык иҟаҳҵеит, аха ус ҳгәы иаанагон, зныктәи усуп уи. Аха иара убриаҟара аенергиа имоуп, аидеиа имоуп, абриаҟара ауаа адиԥхьалеит. Шықәсык зны акамертә оркестр ҳара ҳҭалақәоит. Даҽа шықәсык Адыгеиатәи, Краснодартәи, Шәачатәи оркестр, иахьа Москватәи симфониатә оркестр, Аллас гвардиа оркестр, ишыжәбо еиԥш, ҳартистцәеи дареи, егьырҭ Москватәи иааз амузыкантцәеи дареи даара ахәаԥшыҩцәа иргәаԥхаз аконцерт ҟарҵеит. Сара сгәы иаанагоит, абри амузыкатә проект аԥшьбатәи аҭоурых шьҭа иамоуп, иара убас иамоуп аԥеиԥш, ҳаԥхьаҟа шықәса аахыҵыр, сгәы иаанагоит, иаҳагьы инарҭбаахоит. Нана Черкезиаԥҳа, Елена Анқәабԥҳа, Альдона Цкәуа, Алхас Ферзба, Саид Габечиа уҳәа ҳоператә шәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа рынагӡарала аԥсуа театр азал ҩназырҭәаз ахәаԥшцәа азыӡырҩит Верди, Пуччини, Гершвин, Чаиковски, Римски-Корсаков, Дворжак, Оффенбах, Кальман уҳәа адунеи аҿы еицырдыруа аоперақәеи аопереттақәеи, амиузикли рҟынтә ариақәеи адуетқәеи ашәақәеи. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟала есԥхынра имҩаԥысуа аԥсуа шәаҳәаҩцәа ҿарацәа есышықәсатәи рконцерт ду ииашаны уажәшьҭа ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаара иахәҭакны иҟалеит. Уи ԥышәара дук иаҩызоуп ашәаҳәаҩцәа ҿарацәа рзы. Даҽа ганкахьалагьы рхыԥхьаӡара иааубартә еиԥш иазҳаит уи ашҟа зҿлымҳара ҷыда аазырԥшуа ҳақалақьуаа. Уи хымԥада агәра унаргон ахәаԥшцәа рыла иҭәыз атеатр азал, еихсыӷьра змамыз анапеинҟьабжьқәеи ахыԥхьаӡара рацәала ашәҭшьыҵәрақәеи азали асценеи еимаздоз агәырӷьаратә гәалаҟазаара. Абас еиԥш иҟан ҳара нанҳәамза зхықәкыла иалҳкааз акультуратә хҭысқәа. Шәҳахәаԥшла, шәаҳзыӡырҩла, ҳара ҳҿы ишәоуеит ҳмилаҭтә культураҿы иалкаау аԥсуа ҟазара иазҿлымҳау ауаҩы агәаҳәара изҭо, ган рацәала иаарԥшу ажәабжьқәа. Ҳаимадара ԥкымзааит, абзиараз.